tervitust! Oleme täna tulnud siia Tallinna loomaaeda, mis on vaieldamatult üks laste lemmikpaiku. Ja lastest täna ka räägime. Metsloomadest ka, aga mitte nendest, kes siin elavad, vaid hoopis neist, kes tänavatel seiklevad. Alustame aga kurva statistikaga, millest kuidagi mööda vaadata ei saa ega tohigi. Sotsiaalkindlustusameti lasteabi telefoni 116111 pöördumiste arv tegi 2022. aastal lausa rekordi. Kui 2021. aastal oli aasta peale 12855 pöördumist, siis mullu pöörduti lasteabisse rohkem kui 16 000 korral. Tegelikkuses abivajavate laste hulk on oluliselt suurem, kui tänased ka numbrid näitavad. Tallinna vanalinnas asuv Kanutikildi hoone ühendab endas mineviku võlu ja kaasaegse loomeenergia, pakkudes inspireerivat keskkonda kunstnikele, loojatele ja kultuurisündmustele. Siia hakkasid kogunema käsitöölised, kes esindasid neid parimaid erialased. Ja millised need olid? Neli kõige hinnatumat olid. Kullassepad, hõbasepad, rätsepad, kübarategijad ja pagarid. Mullu jõudis Eesti Metslooma ühinguni teateid abivajava linnu või looma kohta üle 4000. Kõige rohkem saadakse teateid Tallinnast ja Harjumaalt. Selles kandis on hunte nähtud enne ka rajakaamerates, näiteks seal Vabaõhumuuseumi juures. Esimesel juunil tähistame lastekaitsepäeva, mille eesmärk on juhtida tähelepanu laste heaolule ja õigustele ning lastekaitsele. Tänavu on see teema eriti aktuaalne, sest abivajavate laste arv on kasvanud rekordiliselt. Mida saame meie kõik ära teha selleks, et igal pisikesel inimesel oleks keegi, kellele toetuda? Anneli Lahe käis Tallinna lastekodus ja ka ühes hooldusperes, kus lisaks oma lastele leiti ruumiga pisikesele juunikuus aastaseks saavale Isabelile. Sotsiaalameti andmetel tuli 2022. aastal lasteabi liinile 16133 kõnet. Seda on 3000 kõnet rohkem kui oli 2021. aastal. Nii et on, mille üle mõelda ja mille nimel tööd teha. Tallinna lastekodu direktori Meelis Kukke sõnul võib tegelikkuses see on arv olla isegi suurem. 44% pöördujatest vajasid lasteabilt infot või emotsionaalset tuge. 37% pöördumistest olid seotud abivajava ning 5% hädauhus oleva lapsega. Lisaks registreeriti 2022. aastal 3244 perevägivalla kuritegu. Neist hinnanguliselt 26% puhul oli üks kannataja või pealtnägijaga laps. Lapsed ise pöördusid 2022. aastal lasteabisse 2745 korral. Neist 413 korral tunti muret oma sõbra pärast. Kui ma mõtlen selle peale, et kui palju meile lapsi tuleb ka lastekodus, siis võib küll öelda, et see arv on oluliselt suurenenud. Mis puudutab nüüd võib-olla statistikat, et siis ma arvan, et siin on võtmesõna on ka see, et me oskame võib-olla natuke rohkem märgata ja see tõttu see number on ka suurem, aga ma arvan, et tegelikkuses abivajavate laste hulk on oluliselt suurem, kui tänased ka numbrid näitavad, sest et kui ma vaatan ka seda, et millal laps jõuab asenduskodusse, siis mul on üle poolte lastest on vanuses 15+, seega laps tegelikult jõuab ka asenduskodusse vahel liiga hilja. Et ühelt poolt on see, et mõneti see on lapse huvides, et me toetame seda peret ja püüame seal maksimaalselt panustada, aga lõppkokkutsel on ka siis see, et see laps kogu aeg on kuskil mingite täiskasvanute maailmas, et siin hinnatakse, seal nõustatakse, et inimesi on lihtsalt liiga palju ümber ja ühel hetkel ikkagi on see otsus, et ta tuleb lastekodusse. 2022. aasta detsembri seisuga kasvab Eesti asenduskodus 759 last. Tallinna lastekodus 168 last ja noort. Me päris palju panustame ka selleks, et ka meilt lastekodust läheksid lapsed hooldusperedesse, veestkosteperedesse, et siis ja see tõttu meil on peretugi, me pakume nendele peredele ka peretoeteenust läbi sotsiaalkindlustusameti muidugi, aga just nimelt ka see, et me tahame ise olla hästi nagu veendunud ja kindlad, et kui see laps juba jõuab, läheb meie juurest hooldusperedet, ta ei tuleks tagasi, sest et minu mõttes see on nagu väga kohutav lapse jaoks, et kui ta peab olema nagu
mitmes kohas, et nagu nii teda on kodust eraldatud, ta on ära võetud sealt nüüd, kui ta jõuab vahepeal lastekodusse ja siis ta läheb hooldusperre ja siis hoolduspere ka temast loobub. Et siis see on see, mis võibolla tekitab rohkem seda ebakindlust ja võibolla seda väärtusetust ise enda suhtes. Ja kahjuks neid olukordi, kus täiskasvanud otsustavad, et jah, ma tahan võtta lapse endale koju või pakkuda oma kodu siis lapsele, vahel ei ole need väga selgelt võibolla läbimõeldud, kuigi kõik need pered on ju ka hinnatud. Vahel täiskasvanud ei teadvusta seda motivatsiooni, et mis on see põhjus, miks ma päriselt tahan võtta võõrast last endale koju. Asendushooldus tähendab lapse eest hoolitsemist väljaspool tema sünni perekonda, kas lühi- või pikaajaliselt. Asendushoolduse vormideks on lapsendamine eestkoste ja asendushooldusteenus. Millise ülekohtu eest lapsed sinna satuvad? Ma ei tea, see maailm ei ole nii tore paik vahel, kui mõelda just nendele õuduslugudele, mis tegelikult meie laste eludes on juhtunud. Ma mäletan nii täpselt, ma arvan, see oli umbes 15 aastat tagasi, kui ma lugesin kuskil Eesti ajalehes oli artikkel, et kuidas Austraalias isa vägistas 3-kuulise beebi. See lihtsalt on nii utoopiline ja täiesti arusaamatu, aga see on kuskil midagi, kuskil väga kauget. Ja kui ma vaatan täna statistikat laste seksuaalset väärkohtlemist, üle 300 juhtumi aastas, mis on registreeritud, siis seda on nagu rohkem kui küll, et seda on lihtsalt liiga palju. Et võibolla see seksuaalne väärkohtlemine lisaks vägivalla, et võibolla see on see, võibolla. Ma ei ütle, et seda võibolla ei olnud varasemalt nii palju, aga lihtsalt võibolla täna on nagu olemas õnneks riigis nagu need süsteemid, mis toetavad siis neid lapsi ja aitavad märgata. Et, ja noh, paratamatult need lapsed, kes ei tunne ennast enesekindlalt, kes ei tunne ennast väärtuslikuna, et siis loomulikult tema on kindlasti üks väga suur võimalus, et teda kuskil mingil viisil väärkoheldakse. 2022. aastal registreeriti kokku 280 alaealise kannatanuga seksuaalkuritegu. Alaealise kannatanuga kontaktsete seksuaalkuritegude puhul oli kannatanu keskmine vanus 11 aastat. Noorim kannatanu oli Eestis kõigest 1-aastane. Lastemajadesse, kus tegeletaksegi just väärkoheldud lastega, pöörduti 2022. aastal 631 lapse murega. Need on lapsed, kes isegi sageli ei mõista, mis nendega on juhtunud ja miks. Mõnikord lapsed isegi ei oska kuidagi nagu hinnata neid olukordi. Nad ei oska öelda, kas see oli vale või see oli hea või mis asi see oli. Et lihtsalt need mälestused neil on ja siis nad peavad kuidagi nagu nendega toime tulla. Ja kui me räägime just lastest, kes satuvad asendushooldusteenusele või eraldatud bioloogilises perekonnas, turvakodus näiteks, et siis kindlasti kõik kogemused, mis on juhtunud nendega lapsepõlves, nad tulevad nendega kaasa. Et keskkonna muutus ei lahenda kõik probleeme, ei lahenda kõik, mis nendega on juhtunud. Veel on üks eripära, on see, et ikkagi lapsed ise enesest on positiivsed ja siis nad kindlasti nagu isegi nagu sellises raskes lapsepõlves leevad midagi head ka. Ja siis ongi need mälestused on üksed nagu mosaiigis niimoodi segameni, mingid head mälestused ja halvad mälestused ja siis lapsel on väga raske seda kogemust läbi töötada ja siis mingid järeldused teha. Et, sest nendel ei ole sellist võimekust veel. Mis vanuseni tagasi laps mäletab? See on väga erinev. Väga erinevad. Ja mõni laps üldse ei mäleta midagi ja siis temal tekivad igasugused sellised rasked tunded seoses sellega, et mälu augud ja siis see pilt ei lähe kokku. Ja mõnedel on hästi ärksad mälestused varasest lapsepõlvest. Ka suitsiidide arv on kahjuks kasvanud. 2021. aastal oli neid 100 000 sama ealise kohta 25,6%, 2022. aastal 100 000 sama ealise kohta aga 25,8%. Lugusid elust enesest on jutustada palju. Ühe neist toome teieni kohe ka pärast pausi. See on lugu pisikesest Isabelist, kes sattus hooldusperesse 2-kuuselt. Oh.
aastas eraldatakse sünniperest ligi 250 last, kellest üle poole vajavad asendushooldust. Üks neist oli ka 2-kuune Isabel, kes nüüdseks on juba 11 kuud elanud hooldusperes. Meie oma viis hakkavad juba otsast päris suureks saama ja me tundsime, et meil on jaksu veel mõni laps suureks aidata. Tallinna vanalinnas asuv Kanuti Gildi hoone ühendab endas mineviku võlu ja kaasaegse loomeenergia, pakkudes inspireerivat keskkonda kunstnikele, loojatele ja kultuurisündmustele. Siia hakkasid kogunema käsitöölised, kes esindasid neid parimaid erialased. Ja millised need olid? Neli kõige hinnatumat olid kullassepad, hõbesepad, rätsepad, kübarategijad ja pagarid. Mullu jõudis Eesti Metslooma ühinguni teateid abivajava linnu või looma kohta üle 4000. Kõige rohkem saadakse teateid Tallinnast ja Harjumaalt. Selles kandis on hunte nähtud enne ka rajakaamerates, näiteks seal Vabaõhumuuseumi juures. Tulemast tagasi. Me jätkame teemaga, mis ei jäta või vähemalt ei tohiks jätta kedagi külmaks. Selleks on lapsed. Eestis on abivajavate laste arv kasvanud muretekitavalt suureks ning üks neist lastest oli ka väike Isabel, kes vaid 2-kuuselt sattus otse haiglast hooldusperre. Nüüdseks on möödunud 11 kuud, mil Isabel on saanud elada turvalises ja armastavas keskkonnas. Mida tema hoolduspere on talle pakkunud? Mida hoolduspere endast üldse kujutab ja kuidas selleks saadakse, seda käis vaatamas Anneli Lahe. Aastas eraldatakse sünniperest ligi 250 last, kellest üle poole vajavad asendushooldust. Siin majas kasvab pisikene Isabel. Kui nii võib öelda, siis temal läks isegi hästi. Tema sattus siia hooldusperre olles vaid 2 kuune otse haiglast. Praegu on ta siin elanud juba 11 kuud, juunis saab aastaseks ja lisaks emale isale sai ta ka juurde 3 venda ja 2 õde. Eelmise aasta 22. juunil sai 5-lapse pereema Silvia telefonikõne, et on üks laps, kes vajab hooldusperet. Mida ka ei osatud kuidagi ette näha oli see, et neile pakutakse beebit. Ei ole Silvia ega tema abikaasa esimeses nooruses ning pigem oodati lasteaiavanust last. Väikese Isabeli lugu oli aga keeruline ja detailidesse laskumata otsiti tema jaoks just kogemustega lastevanemaid. 4 päeva hiljem saabuski Isabel oma uute koju. Miks sa võtsid endale veel ühe lapse? Meie oma viis hakkavad juba otsast päris suureks saama ja me tundsime, et meil on jaksu veel mõni laps suureks aidata ja mõnele lapsele veel kodu pakkuda. Ja kuna meie oma lapsed leidsid, et see on ka hea mõte, siis nii see idee meil sündis. Vanemlus iseenesest ei ole lihtne asi ja ka oma lastele. Olla vanemaks võõrale lapsele, kas on erinevust? Ma alguses arvasin, et äkki on. Ma mõnes mõttes pelgasin seda. Minu abikaasa oli varem, selleks valmis ja juba rääkis aastaid tagasi, et me võiksime seda mõelda. Ja minul võttis selle mõttega harjumine rohkem aega. Täna ma ütlen küll, et ei ole mitte mingisugust vahet. Me armastame teda samamoodi, me kasvatame teda samamoodi ja meie lapsed ka võtavad teda täpselt samasuguse õena nagu kõiki meie eelmisi lapsi, kes meie peres on kasvanud. Ilmajäätuses lapsi on võrreldes üle eelmise aastaga samuti lausa 2 korda rohkem. 2021. aastal oli neid 7000, 2022. aastal aga juba 14000. Eelmise aasta andmetest leiame ka suhtelises vaesuses elavate laste arvu, keda on Eestis 35 000. Absoluutses vaesuses elab 3000 last. Ja on hästi palju erinevaid võimalusi. Noh, näitena võin tuua näiteks, et on olemas ka selline võimalus nagu olla kriisipere. Kriisipere vanem põhimõtteliselt on valmis igal hetkel võtma enda juurde lapse, kes ootamatult jääb hätta. Ja kriisiperes ollakse põhimõtteliselt ideaalis kuni 3 kuud, aga maksimaalselt kuni 6 kuud, mille jooksul siis leitakse talle nagu pikemaajaline hoolduspere. On ka variante, kus kriisihooldusperest saab lõpuks hoolduspere, sellepärast et mõned lapsed jällegi jäävad sinna pikemalt või kiindutakse ära, aga ideaalis
eeldatakse seda, et see kriisihoolduspärast ikkagi need lapsed liiguksid edasi, et kriisihoolduspere jääks kriisihoolduspereks, sest et need kriisihoolduspereid on ka väga vaja. Hoolduspere ja kasupere variant on väga erinevaid ja meie oleme tõesti siis hoolduspere. Hooldusperedest edaspidi võivadki saada ka adopteerivad pered või siis need lapsed jäävad nendesse hooldusperedesse nagu aastateks või kuni täiskasvanuks saamiseni. Aga kui me jäämegi ootama neid adopteerimisvõimalusi, siis neid lapsi, kes on adopteerimiseks vabad, tekib vähem. Ja samal ajal on neid lapsi, kes vajaksid kodu, kus kohas elada, on väga palju. Mida inimesed kardavad hoolduspereks hakates, on see, et hoolduspärana sa pead alati olema valmis, et laps võib tagasi minna oma päritolu perre. Ja et, no, et see oht hooldusperena on alati olemas. Aga oled sa valmis, kui ühel päeval ollakse ukse taga ja öeldakse, et Isabel võetakse teilt ära? See on kindlasti väga raske. Sellises olukorras peaks kindlasti väga tugevalt kaaluma, mis on sellel hetkel selles vanuses lapse jaoks õige. Kuidas ta sinna asenduskodusse jõuab? Kuidas te need pered valite? Laps jõuab asenduskodusse ikkagi enamasti läbi siis lapse heaoluspetsialisti või lastekaitsetöötaja siis tegevusega. Et ja tuleb ju läbi kohtu, kui eraldatakse laps perest. Aga meil on ka juhtumeid, kus vanem on loobunud oma lapsest, seetõttu, et laps on erivajadusega. Erivajadustega lapsed on täiesti omaette teema, kuid ka neil on õigus olla laps igas mõttes, mitte aga kulurida Exceli tabelis. Kõige kurvem selle asja juures on see, et on ka juhtumeid, kus lapsest saab erivajadusega laps, ei kellegi muu, kui lapsevanema enda käe läbi. Meil on ka ju siin majas üks poiss, kes tegelikult sündis normlapsena, aga on raputatud vigaseks. Ja ta tuli just siis, kui enam-vähem samal ajal, kui mina tulin Tallinnasta kodusse tööle. Me ei tea, mis oleks võinud juhtuda Isabeliga, kui tema olukord oleks jäänud märkamata ja ta poleks jõudnud haiglast hooldusperre. Sellistel puhkudel võivad saatuslikuks saada mitte päevad, vaid tunnid. Palju sina suhtled Isabeli päritolu perega? Meil on ette nähtud kohtumised 1 kord 6. Ja alguses see tundus mulle natukene võib-olla hirmutav, sest et ma ei tundnud neid inimesi. Ja ma ei teadnud, kuidas nad meisse suhtuvad. Aga täna ma võin öelda, et kohtumised on kulgenud meil väga kenasti. Ja kui me saime nendega rohkem tuttavaks, siis ma arvan, et mõlemalt poolt see nagu rahu tekkis meie sisse, et me saame sellega kenasti hakkama. Mina ju ei tea nende inimeste lugu ja ma ei tea, miks nad on tänaseks päevaks jõudnud sellesse seisu, et nad ei saa täna oma last ise kasvatada. Seega ei ole minu asi nende üle kohut mõista. Selle jaoks on olemas hoopis teised organid. Peremudeli loome me ikka vastavalt oma oskustele, võimalustele ja vajadustele. Siin kohal jäid mulle meelde Marta Vaariku sõnad tema näituse Hoiamid kaisus avamiselt. Kui lapsel on kasvõi üks täiskasvanu, kes temasse usub, võib see muuta lapse tervet elu. Ja nii see tegelikult ongi. Nii et lastekaitsepäev on ikka selleks, et me natukene rohkem võib-olla tuletaksime endale meelde, et kõik lapsed siia ilma on sündinud kas siis kirest või armastusest ja nad kõik väärivad olla armastatud. Nüüd liigume siit loomaaiast hoopis Tallinna vanalinna ja astume sisse Kanuti Gildi majja, mis on läbi aegade täitnud mitmeid erinevaid rolle. Tänapäeval on Kanuti Gildi majas saanud oluline kultuurikeskus, kus toimuvad erinevad kunsti- ja kultuurisündmused ning kohtuvad loojad erinevatest valdkondadest. Hoone ajalooline taust annab sellele erilise atmosfääri ja sellest räägib teile juba Herold. Muinsus tervitus. Me oleme tulnud oma kaameraga pikale tänavale ja mis meie pilgule avaneb, seda teatab see must lipp, kus on kiri Kanuti Gildi saal. Aga selle hoone vaatamisel tuleb tunnistada, et kuigi me kõike me võime näha, aga võtti siin on üks oluline mõistatus. Nimelt, siiani ei ole teada, kes oli see kujur, kes modelleeris need skulptuurid, mis siin seda fassaadi kaunistavad. See oli aastal 1863.
Paljud küsivad ka, kes need tegelased ülepea on. No vaadake, parempoolne kuju on suur usuisa Martin Luther, aga vasakul on mees, kes on näite Rüütli turvises ja tema ühes käes on valitsuskepter, tal on kroon peas ja ta toetub papikilbile, millel on kolm lõvi. See on kunagine Taani kuningas Kanut või Taani päraselt öeldakse Knut, kes on kuulutatud pühakuks ja sai eestkostjaks ka Tallinna tekkinud Kanuti kildile. Juba üsna Taani aja alguses 13. sajandil. Kanuti kild. Mis institutsioon see niisugune oli? Päris alguses, ilmselt juba 13. sajandil. Siia hakkasid kogunema käsitöölised, kes esindasid neid parimaid erialased. Ja millised need olid? Neli kõige hinnatumat olid. Kullasepad, hõbesepad, siis rätsepad, kübarategijad ja pagarid, kes lõid igapäevast leiba ja andsid inimestele nende sotsiaalse staatuse ja välja nägemise. Võiks öelda, et see oli ametühingute maja, aga see nägi keskajal tegelikult kuni 19. sajandi keskpõgeni hoopis teistmoodi välja. Ja alguse sai see kõige parempoolsest blokist, kus nad on kolm akent. See oli esimene maja, millest me teame, et kuulus juba 1326 Kanuti kildile, aga see jäi neile väikseks. 1402 omandasid naaberelamu. Praegu on see keskmine osa, kus on kõrged teravkaarsed aknad. Aga 1802 ostsid nad veel ühe maja, see blokk, mis jääb siia vasakule. Aga vaadake, ajad ja moed muutuvad ning 1860. aasta paiku otsustasid rikkad käsitöölised, et nüüd me anname oma valdustele moodsa välja nägemise ja siis kaks arhitekti, üks oli Jegorjev, venelane, teine oli Kordes, kavandasidki siis uus inglise stiilis selle sinase fassaadi lahenduse. Mida see Tudor stiil inglise järel gootika endas siis kujutab Tallinna oludes? No näiteks ole keskmisel osal on muidugi üldgootilikult teravkaarsed aknad, mis osutavad, et siin on kõige tähtsam ruumi esinduslikum saal ja samuti selle kohal olevad kujud ning orvades olevad Tallinna maalitud vapid lõvide ja ristiga. Aga üleval karnis on see kaaristuga ja seal kohal on veel nagu müürisakid, nagu vanaledel kindlustel ning nendel suurtel tugipillaritel, mis hoonõusi lahutavad, need ulatavad katusest kõrgemale. Ja neil olid otsas ka veel väikesed eestornikesed, mis paraku 20. sajandil on lammutatud, nii et päris seda 19. sajandi keskpaiga ilmet siin enam ei ole. Käsitööliste ajastu, see kuldaeg, kestis aastani 1920 umbes ja siis seisuslikud organisatsioonid likvideeriti, Kanuti kild läks laiali ja nende varad jõudsid muuseumidesse ja siis tuli siia Tallinna Tehnikum 1919 kuni 1932. Aga üks võib-olla intrigeerivamaid ajalõpisoode siin on, kui nõukogude ajal oli siin ukse kõrvalselt Tribunau Tallinskova garnizona, Tallinna garnisoni tribunal, sõjakohus. Ja siis rajati siia ka veel telefoni keskjaam sellesse suurte saali. Aga nüüd uuel Eesti ajal on siin valdavad tantsijad, sest Kanuti kildi saal on tantsijate ja tantsujad nendaste päralt. Kanuti kildi hoone fassaad jääb pikale tänavale olles kolmekorruseline, aga tagakülg jääb Pühavaimu tänavale ja see on neljakorruseline. Kujunduselt natuke lihtsam, aga keskosa ja seda suurt saali markeerivad samuti kolm suurt teravkaarset akent, aga nende all on kaks kivist sõõri, mis on kõige vanemad Kanuti kildi hoones säilinud detailid kunstipärase kujundusega ja selle juures on natukene ääreornamenti, mis viitab meile, et see võiks olla nüüd gootika renessansi piiril, no tõenäoliselt umbes 16. sajandi algus.
Aga teine kivi väärib tähelepanelikku silmitsemist selle tõttu, et seal on vana lõvivap ja selle kohal on näha, et see kilbi taga istub mees. See on siis Taani kuningas, kes lubab Taani kuninglikul linnal Tallinnal Revalil kasutada oma kuningliku vappi. Värskes ajalehes Pealinn. E-sigareti suitsetamine on avalikes kohtades keelatud, nagu tavasigareti tõmbaminegi, kuid paljud seda ei tea. Endiselt veibitakse nii kohvikutes, rongis kui ka tööl. Tallinn otsib tööle uusi õpetajaid ning korraldab selleks ka värbamiskampaania. Näiteks võiks õpetajaks tagasi pöörduda just need inimesed, kel on pedagoogi kutse, kuid kes on vahepeal pidanud mõnda muud ametit. Vanalinna päevadel kuuleb lauljatar sissi kirjutatud laule. Muinsuskaitsja Karolin Pihlap leiab, et vanalinnas vajavad majadest rohkem hoolt ja hoidmist inimesed. Kõigest lähemalt juba homme ilmuvas ajalehes Pealinn. Jõudis Eesti Metslooma ühinguni teateid abivajava linnu või looma kohta üle 4000. Kõige rohkem saadakse teateid Tallinnast ja Harjumaalt. Selles kandis on hunte nähtud enne ka rajakaamerates, näiteks seal Vabaõhumuuseumi juures. Siin loomaaias on päris tore jalutada ja rahuldada oma uudishimu loomade intrigeeriva olemuse osas. Aga kujutage nüüd ette, et hunt või metskits teile linnas vastu jalutab. No metskitsega pole vast midagi hullu, aga hundi osas ei tea ma küll isiklikult, mida ma teeksin. Eesti Metslooma ühing sai mullu üle 4000 teate abivajavate lindude ja loomade kohta. See number paneb ikka mõtlema küll, miks see nii on ja kuidas me peaksime nende ootamatute kohtumistega toime tulema. Metsaasukad on hakanud igal kevadel aina innukamalt linnadesse tungima. Ei ole enam haruldus, kui Tallinnas jalutab sulle vastu rebane, põder või jänes, oravatest ja siilidest rääkimata. Erakordsem juhus on kohata karu või hunti, kuid viimaste sündmuste valguses tuleb ka selleks valmis olla. Aprilli lõpus leidis kohalik elanik Kakumäel hundi, kes oli auto alla jäänud. Kui jäägriabi kohale jõudis, selgus, et tegu oli paari aastase isa hundiga. Selles kandis on hunte nähtud enne ka rajakaamerates, näiteks seal Vabaõhumuuseumi juures. Ka noor hunt, kes siis selles piirkonnas liikus. Noh, hirmutav jaa, aga ega tegelikult see inimesi ei ohusta, et Eestis on, ei olegi selliseid kiskjad või metsloomi, keda peaks kartma. Et pigem alati me ütleme, et olge ettevaatlikud. Hundid on foobsed loomad, kõige ettevaatlikumad loomad meie looduses üldse. Jänes võrreldes hundiga on absoluutselt uljas, selline die hard, julge pelada ja liikun. Hund, jumal küll. Milles asi on? No, ma usun, asi on väga suurem määral. Selles, kuidas me ikkagi eksploateerime meie metsakated. Paraku see malelaualaadne metsapügamine, kus jäetakse tihnikuteks on tihedamad päris metsaalad ja siis lausa lageraie ümberingi. Loomad eksivad ära. See on kurb ja see on katastroofiline teekond loomulikult metsadega üldse kogu loodusega. Sest oodake mu head sõbrad, inimesel on loodust vaja ilma, elada ei saa. Ei ole võimalik. Ja loodusel inimest vaja ei ole. Põhjused, miks metsloomad linna tungivad, võivad olla erinevad, kuid kindel on see, et viimase aja aktiivne metsade raie sunnib loomi rohkem liikuma. Me lihtsalt näeme seda, kuidas aina uued ja uued liigid linna tulevad, kes kohanevad siin, kes saavad aru, et
nagu Saksamaalgi, kui on jahihooaeg, siis väga paljudesse linnadesse tulevad metsead, kes nagu saavad aru, et neid seal ei kütita. Ja no, meil hakkab juhtuma ilmselt sama. Et ta ei ole katastroof, aga siis on jälle ju see, et Pudraga linnas kohtumine on üsna tavaline. Rebane ei tekita ka mingit hirmu, aga no, näiteks ilvese või hundiga või karuga metsas linnas kohtumine ei pruugi inimesele hästi lõppeda. Jah, et kui siin samas Schnelli tiigi ääres jalutab hunt vastu, et ega vist väga, väga tore ei ole. See on hirmu tekitav, sellepärast, et loomulikult me võime öelda ja, et me oskame ikkagi käituda ja need asi, aga kuna meil ei ole kogemust, et lihtsam on teha kõiki asju niimoodi, et metsloomad oleksid metsades. Mullu jõudis Eesti metslooma ühinguni teateid abivajava linnu või looma kohta üle 4000. Kõige rohkem saadetakse teateid Tallinnast ja Harjumaalt. Kõige tihedamini satuvad hätta linnalinnud, kajakad, varesed ja tuvid. 10% kõigist väljakutsetest on just nende kolme liigi kohta. Neile järgnevad metskitsed ja siilid. Kui selline loom on linnas, siis kui temaga midagi juhtub, siis noh, me ei saa öelda, et oh, looduslik valik, et noh, kui auto ajab alla, ah, looduslik valik, et las olla. Et nendega peabki aktiivselt tegutsema ja kui me ei näe linnas loomi ja ei oska nendega ringi käia, siis noh, ongi täpselt see sama, et pigem teada ja vajadusel aidata neid loomi. Metsloomi võib kohata praktiliselt igas Tallinna linnaosas. Uustulijana on koha sisse seadnud mägrad, kelle arvukus on viimastel aastatel korralikult kasvanud. Mäger käib siis inimeste aedades. Näiteks siin nagu see muruplats on, et ta öösel neid ööusse jahib ja siis ta võib selle lipuplatsi, nagu meilgi siin on, ülesse tuhnida ja siis inimestele see ei meeldi ja siis nad informeerivad ja paluvad siis need mägrad kinni püüda ära viia. Et viimasel ajal on ja kindlasti ka inimesed on märganud, et ka sõiduteedel jääb mägrasid üha rohkem alla, et ta on selline iseloomulik, tal on triib. Huvitav tähelepanek on see, et millegi pärast metsloomad õpivad linnas igasugused vigurid ära. No, meil siin rebane, kuidas ta saab siis toitu kätte kilekotist ja me oleme näinud neid koduvideoid, kuidas ta õngitseb välja kilekotist siis sinna jahedasse näiteks pantud toidu. Ja mulle endal kodus oli siin mõni öö tagasi, oli tõsine kaklus rebase ja kassi vahel, mis ilmselt lõppes seda puhku nii-öelda viigiga, sellepärast kisa oli meeletu keset tööd ja noh, oli verejälgi näha, aga kassid on jah linnades. Mis linnaosas see oli? See oli Meriväljal. Ja ma arvan, et selliseid nii-öelda öiseid kisamisi on seal küll ja veel, noh, mille tõttu tulebki öelda, et kuulge inimesed, tegelikult ju hoidke oma kassid kodus. Siilide, oravate ja teiste väiksemate ulukitega, kes on linnaeluga kohanenud, oskavad ka inimesed käituda. Kuid mida tuleks silmas pidada suurulukite puhul, kui juhtume neid kohtama? Loomi ei tohi paanikasse ajada. Hirmutada, ei tohi üritada astuda nendega kontakti, mitte mingil juhul. Ei tohi mitte midagi söödavat nendele pakkuda. Ja nüüd võtke palun arvesse. Kõige vähem on teiega pahandusi vaja karudel, ilvestel ja huntidel. Palun mitte mingit initsiatiivi. Olen mina isegi Tallinnas metsloomi silmanud. Nii rebast, põtra, metskitsesid, kuid loomulikult ka oravaid ja siile. Viimati juhtusin aga nägema siin samas Balti jaama raute juures ühte suuremat sorti jänest, kes mine tea võib-olla, et tõttas Viljandi rongile. Sellised olid siis meie seekordsed lood. Siia loomaeda tasub peredel aga sammud seada juba 1. juunil lastekaitsepäeval ja nagu ikka on siis ka sissepääs lastele tasuta. Ja veel, 41. Tallinna vanalinna päevad algavad juba 2. juunil. 2 päeva erinevaid tegevusi tasuta tuure ja ekskursioone. Seal hulgas on võimalus oma jalg ka Riigikogu hoonesse tõsta, nii et ärge jätke võimalust kasutamata. Vihjeid ja huvitavaid tähelepanekuid linnaelust saadke aga ikka aadressile tallinnauudised@pealinn.ee. Minu Tallinn on teiega taas järgmisel pühapäeval, seniks aga kõike kaunist ja head õhtut!